ngua bam gu, mine gum ze chige bam gu. I langbe kesang nam di ge ze. Kesang nam di ge ze. Nai mik du keu dai ma, ma bua lei na hui ma. Nai mik du keu dai ma, ma bua lei na hui ma. Kalume leine mi ne rampeu ze ngau gu. Kalume leine mi ne rampeu ze ngau gu. I langbe kesang nam di ge ze. Kesang nam di ge ze. 1 Peter chapter 5, verse 7. Apau sam ze ngai zing ta di, ngai zing ta di ta le. Okay, kena. Aine rang ai zena, "Leave all your worries with him, because he cares for you." Apau sam ze, i ngai si lang le peu le. Hera a su ge ning tinggeu la lei. Hera a tai ge bam lamui lei, a su nga lamui lei, kacheu ze i ngai di, i ngai di. Luk, lo lo na, meaning gam le mei, sipau ne msudui ra ka di. Makchaine lu kia kena, pigi ga lei, ne mi msudui ra ka di. Zaine mi gu problem ne mei, mi gu shortcomings, mi gu mistake ne mei, a gum ze, melang bam lo ge, Hera su ngai zing ni ge, i le tew gui me, mei, makchaine i le seu me, acheube ze, ning ngai di. Zaine Hera su ngai zing, Hera su ngai ngam bui lei, kacheube ze, ngai zing, ngai zing ni ta lei. Zine, tingmui le, kakana, mang siang mai lei bam he. Zei le zei keu lak, a gu ma, mâ seu ma du ga lei, Hera zene, Hera ne, anui hangge, timsa kai ze, zaine, anui hangge pi peluan sang ne, anui tai ge bam lu ze, anui su rehei ze lamui lei, kacheube ze, i ngai si kechang gu lei, apau sam ze. Anui pi peluan sang ne Hera su tuakeu ra nang lei. Anui sui siap lu lei, anui ning gap lu lei ze, kau kau lu lei ze. Anui ne ngai zing ngai ta lei kane, Hera su anui tuakeu ra ze. Aize Hera ne kaningbe, Hera gu maning lei, ze lei. Anui kau hangge tuakeu se, zebina, nang gu hemui ze lunai bi lei, zene a gu hemui ze lunai bi lei. Anui hangge ringbam pei bi lei. Zaine anui nakat kane, aipau kedeirei ’ntua lu ze, tinggîm tat ku de lei kacheube, lungsui, zaine aipau gu kaheguibe gene, pe su ge tuakeu ai bam ma lei, zaine anui ze Hera na chang lu be ziegene, ngka anui a kûpat lu bau da, kelang lu bau de lei. Anui ze. Aseu da ga, anui a gu mang zine lei ze, Hera su tua bam ra kau lei, zaine anui hang lei ze, hetua lei ze, pa ne tew lei kaseu ze, Bible gene, pe tâtew mang ne aseu ze la lei. Zine anui, misui i bam ma gu lei, na kensang ne. Krista nai lu i sam lu de lei. Helungmeime pe na lingtew gu. Helungmeime pe na lingtew gu. Anui hang tinggîm ge heki la lei. Anui hang tinggîm ge heki la lei. Lungsia dai lau kanggiame ga. Lau kanggiame ga. Aime na hang bam keda luai de lei. Aime na hang bam keda luai de lei. Chige aime na hallelujah sa lu. Hallelujah sa lu. Ai teni gu tingku. Mai sem ki worship wangge, tew tau lei. Ni kampe sem ne kateleu gu lei lei, i ning dau lak sang lei. Aize hire tew ze nui. Nap TV ne, nap point ne lak tew gum kandui tew de lei. Tei sang lei. Madras, nang tuk tew se. Nge i te tapi la ne. Sem ne, tam pe zat, zat tew kai ne kau tam ze. Kiai. Kiai tam, wow. Nai le, kau tam me lo re le ni. Mimi kang. Mimi kang. Alang kia kang tam de lo re ni. Lo, ale mo kang ni, le mo kang gu favorite ni. Kia kang tam. Tingku nap sticky rice. Cake le ko. Ani. Mimi kang tam le ai. Ai le kia kang tam ane. Kiang ta ma tew zeu ta ko le, tew ta. Ai ge, cake ne la ni to ni hang ni. La grapes hua. Grapes seta di mi. Thank you lo, le mo ko. Le di pe kang ge. Ni le di pe lak ge.